sei gepriesen. Denn du bist derjenige, der das letzte Wort hast. Du bist derjenige, der uns Leben schenkt, Herr. Wir danken dir, Herr, dafür, dass du für uns den Preis am Kreuz gezahlt hast. Deswegen wollen wir dich preisen, feiern, erheben in deiner Majestät für deine Liebe zu uns. Danke, Herr. Danke für deine Liebe. Wer ist wie du? Wer ist dir gleich, Herr? Danke. Ich danke dir, Jesus, dass es deine Güte war, die den Preis bezahlte und mich errettet hat. Ich danke dir, Jesus, dass es deine Gnade war, die die Sünde aller Welt auf die Schulter nahm. Alle zusammen, ich danke dir, Jesus, dass es deine Güte war, die den Preis bezahlte und mich errettet hat. Ich danke dir, Jesus, dass es deine Gnade war, die die Sünde aller Welt auf die Schulter nahm. Die Liebe des Retters hat triumphiert, als du am Kreuz den Tod besiegtest, wo die Schelle, die Liebe des Retters hat triumphiert, als du am Kreuz den Tod besiegtest, wo die Schelle, die Liebe des Retters hat triumphiert, als du am Kreuz den Tod besiegtest, wo die Schelle, Ich danke dir, Jesus, denn der Tod hat nicht gesiegt, weil du auferstanden bist und nicht im Graben bliebst. Ich danke dir, Jesus, für das, was du mir gibst, ein Leben für die Ewigkeit, weil du in mir lebst. Die Liebe des Retters hat triumphiert, als du am Kreuz den Tod besiegtest, wo die Schelle, die Liebe des Retters hat triumphiert,
Danke, Herr Jesus, für deine Liebe. Jetzt wollen wir auf dein Wort hören, Herr. Sei du mitten uns, um uns zu lehren, um uns mit deinem Wort zu ernähren, Herr. Und lass uns dadurch wachsen. Lass uns dadurch stark im Geist werden. Danke für dein Wort. Und segne deinen Diener, der Moses, der uns das Wort geben wird. In Jesus' Namen habe ich gebetet. Amen. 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 Hört mich jeder? Amen. Einen schönen guten Nachmittag. Bien le bonsoir à tous. Wer freut sich hier zu sein? Qui se réjouit d'être là ce soir. Also, wir sind im Haus des Herrn, oder? Wir dürfen uns freuen. Nous sommes dans la maison du Seigneur et nous avons le droit de nous réjouir, bien-aimés. Ich sehe manche Gesichter ein bisschen irgendwie traurig. Je vois certains visages qui ont l'air un petit peu tristes. Was war los am Wochenende? Qu'est-ce qui s'est passé cette semaine, cette fin de semaine? Amen. Amen. Also, ich habe das Privileg, heute nochmal hier vorne stehen zu dürfen. Aujourd'hui, j'ai encore le privilège de me tenir ici devant. Und das ist für mich wirklich eine Gnade, Et pour moi, c'est véritablement une grâce dass Gott durch mich spricht de ce que le Seigneur parle au travers de moi. und dass die Leiter der Gemeinde auch mir erlauben, einfach hier vorne stehen zu dürfen. Et aussi que le dirigeant de l'Église m'accorde cette permission de me tenir ici pour parler. Und wir preisen den Herrn dafür. Et nous célébrons le Seigneur pour cela. Wer freut sich? Qui s'en réjouit? Amen. Amen. Also, ich werde meine Predigt auf Französisch halten. Il va prêcher en français. Und ja, ich glaube, hat jemand ein Problem damit? Nein. Je pense Alles que c'est gut. OK pour tout le monde. Gut, ich bete kurz und dann fang mal an. Alors je vais prier, nous allons commencer. Herr, wir preisen dich heute Abend. Seigneur, nous te célébrons en cette journée. Wir sind so dankbar, dass du uns diese Gelegenheit gegeben hast. Nous sommes tellement reconnaissants de ce que tu nous as donné cette opportunité. Einfach zu wissen, dass wir hier sind Simplement le fait de savoir que nous sommes ici und andere Menschen irgendwo in der Welt, die haben keine Möglichkeit, sich zu treffen. et que des personnes dans le monde n'ont pas la possibilité de se rencontrer. Es ist eine Gnade für uns. Cela nous fait comprendre que c'est une grâce pour nous. Es gibt Leute, die sich krank fühlen, die können nicht hier kommen. Il y a des personnes qui sont malades et qui ne peuvent pas être là aujourd'hui. Es gibt Leute, die in schlechten Zuständen sind im Krieg, sie können nicht sich versammeln, um sich zu preisen. Il y a des personnes qui sont dans des situations de guerre et qui ne peuvent se rassembler pour te célébrer. Aber du hast uns diese Gelegenheit gegeben. Mais à Jesus. nous, tu nous as donné cette opportunité. Ich bete, dass wir dein Wort wirklich hören, aber nicht nur hören, sondern in Tat setzen. Je prie afin que nous ne nous contentions pas d'écouter ta parole, mais que nous la mettions également en application. Dass dieses Wort in unser Herzen eine Veränderung bringt Que cette parole apporte des changements dans nos cœurs und dass wir wirklich dein Licht überall in der Welt tragen. et que nous puissions porter ta lumière partout dans le monde. In deinen Namen habe ich gebetet. Dans Amen. ton nom, j'ai prié. Amen. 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 Bonsoir encore une fois de plus. Guten Abend noch einmal. Cet après-midi, Diesen Nachmittag, nous allons partager sur quelque chose que le Seigneur m'a mis à cœur. wir werden über ein Thema predigen, was der Herr auf mein Herz gelegt hat. Et ok, merci. Ja, Das ist die Technologie. c'est la technologie. Gut, ich habe es nicht mehr gemerkt. Okay, nous allons parler sur un thème ce soir. Alors, heute Abend reden wir über ein Non, Thema. c'est bon. Ça va, ouais. Et notre thème, c'est par la foi au nom de Jésus-Christ. Und unser Thema lautet, durch den Glauben im Namen Jesus Christus. Par la foi au nom de Jésus-Christ. Durch den Glauben im Namen Jesu Christi. Logiquement, ce serait les points de suspension avant et les points de suspension après. Normalerweise sollte es ein paar Punkte vor und nach dem Thema geben. Par la foi au nom de Jésus-Christ. Durch den Glauben im Namen Jesu Je vais lire un texte. Ich lese einen Text. C'est vrai que je vais lire deux principaux textes, mais pour l'instant, je vais commencer avec le premier texte qui va nous conduire. Ich dans- habe heute zwei Haupttexte, aber ich fange mit dem ersten an. Mais je vais aussi citer certains textes Aber bestimmte Texte, d'où vient ce thème-ci.
werde ich auch, euch geben, wo ich das Thema genommen habe. Marc chapitre 4, Markus Kapitel 4, versets 35 à 41. Vers 35 bis 41. Marc chapitre 4, Markus Kapitel 4, versets 35 à 41. Vers 35 bis Nous 41. pouvons lire la parole au nom de Jésus. Wir dürfen das Wort lesen im Namen Christi. Ce jour-là, le soir venu, Jésus leur dit, passons sur l'autre rive. Après avoir renvoyé la foule, ils l'emmenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y avait aussi d'autres barques avec lui. Un vent violent se leva et les vagues se jetaient sur la barque, au point qu'elle se remplissait déjà, au point que la barque se remplissait déjà. Et lui, il dormait à l'arrière sur le coussin. Ils le réveillèrent et lui dirent, « Maître, cela ne te fait rien que nous soyons en train de mourir. » Il se réveilla, menaça le vent et dit à la mer, « Silence, tais-toi. » Le vent tomba et il y eut un grand calme. Puis il leur dit, « Pourquoi êtes-vous si craintifs? Comment se fait-il que vous n'ayez pas de foi? » Ils furent saisis d'une grande frayeur et ils se disaient les uns aux autres, « Qui est donc cet homme? Même le vent et la mer lui obéissent. » Amen. Amen. Ich lese in Markus Kapitel 4, Vers 35 bis 41. Und am Abend desselben Tages sprach zu ihnen, lasst uns ans andere Ufer fahren. Und sie ließen das Volk gehen und nahmen ihn mit, wie im Boot war. Und es waren noch andere Boote bei ihm. Und es erhob sich ein großer Windwirbel und die Wellen schlugen in das Boot, sodass das Boot schon voll wurde. Und er war hinten im Boot und schlief auf einem Kissen. Und sie weckten ihn auf und sprachen zu ihm, Meister, fragst du nichts danach, dass wir umkommen? Und er stand auf und bedrohte den Wind und sprach zu dem Meer, schweig, verstumme. Und der Wind legte sich und es war eine große Stille. Und er sprach zu ihnen, was seid ihr so furchtsam? Habt ihr noch keinen Glauben? Und sie fürchteten sich sehr und sprachen untereinander, wer ist denn, dass ihm Wind und Meer gehorsam sind? Amen. Amen. Cette histoire, on la lit souvent. Diese Geschichte lesen wir oft Et je la lis aussi souvent. und ich lese sie auch oft. Mais cette semaine, quand j'ai lu cette histoire, Aber diese Woche, als ich diese Geschichte las, il y a quelque chose qui est monté dans mon cœur. ist mir etwas im Herz hochgekommen. Jésus a fini son travail Jesus ou son Christus œuvre de prêcher war fertig mit seiner Predigt et il dit aux disciples, und sagte zu den Jüngern, traversons, allons de l'autre côté. lass uns an andere Ufer gehen. Ils se sont apprêtés, ils sont montés dans la Sie barque. haben sich vorbereitet und sie gingen ins Boot. Sur le chemin de la traversée, Auf dem Weg une tempête s'est levée. stand ein Wind auf. Mais Jésus endormi. Aber Jesus Christus war dabei zu schlafen. Je me suis posé la question, la tempête s'élève, l'eau entre même dans la barque, puisque la Bible le dit. Und ich stellte mir die Frage, der Wind war da, die Sturm war da, es gab sogar Wasser ins Boot, wie die Bibel es sagt. Et Jésus endormi. Und Jesus Christus war dabei zu schlafen. Tu as déjà eu l'impression que tu traverses des moments difficiles Hast du schon den Eindruck gehabt, dass du durch Schwierigkeiten et gehst tu as l'impression que Dieu n'en a rien à faire de ton und du problème. denkst dich, der Herr hat wirklich nichts damit zu tun. Tu traverses des moments compliqués Du gehst durch schwere Zeiten et tu as l'impression que Dieu n'en a rien à und voir. du denkst dich, der Herr hat wirklich nichts damit zu tun. Er kümmert sich nicht Et les um. disciples se sont sentis de la même façon. Und so fühlten sie sich die Jünger auch. Et cette phrase, la question qu'ils ont posée à Jésus, Und die Frage, die sie zu Jesus gestellt haben, ça m'a personnellement fait mal. es hat mich persönlich wehgetan. Ils disent ceci, Sie sagten, Maître, Meister, cela ne te fait rien fragst du nichts danach, que nous soyons en train de mourir. dass wir umkommen? Imagine un peu, Stellt es dir vor, la maison se brûle dein Haus verbrannt et le papa est là, und der Vater ist da, der sitzt draußen il est dehors, mit seinem Radler oder keine Ahnung was er trinkt il a sa boisson avec lui
Und die Kinder sagen, Et les enfants lui disent, Papa, das stört dich überhaupt nicht. Papa, mais est-ce que ça ne te dérange absolument pas? Et bizarrement, lui-même, il était dans cette tempête. Und ganz komischerweise war Jesu auch unter diesem Sturm. Et parfois, nous prions aussi de la même façon. Und manchmal beten wir auf eine ähnliche Art und Et tu dis, Weise. Jésus, franchement, tout ce que je traverse ici, ça ne te dit rien. Und du denkst dich, Jesus, wirklich, alles, was ich erlebt, ist dir egal. J'ai perdu mon Vollkommen. boulot, tu ne dis rien. Ich habe meine Arbeitsstelle verloren, du sagst mir kein Wort. Mes enfants sont malades les uns après les autres, ça ne te dit rien. Meine Kinder werden krank, der eine nach dem anderen, und du sagst nichts. Parfois, tu lui rappelles même, tu dis, je te sers, mais ça ne te dit rien. Manchmal erinnerst du ihm sogar daran, ich diene dich, aber es sagt dir Quand il y a nichts. des appels des fonds à l'église, je suis le premier à investir tout mon argent, mais ça ne te dit rien. Wenn es in der Gemeinde investiert sollte, bin ich der Erste, der mein Geld gibt, aber es ist dir egal. Et il y a des moments comme ça que nous traversons. Und es gibt solche Phasen, die wir erleben, Tu poses tout type de questions à Dieu. wo du wirklich alle Sorte und Typ von Fragen an der Herr Et stellst. tu as l'impression qu'il est dans son coin au calme et que ça ne lui dit rien. Und du hast den Eindruck, er ist in seiner Ecke ruhig und ihm ist es vollkommen egal. Pendant que les disciples étaient en train de se battre Während die Jünger dabei waren zu kämpfen, dans la même tempête où Jésus était, genau in der Sturm, wo Jesus war, c'était comme on dit en allemand, es war, wie man es auf Deutsch sagt, für Jesus, es war ihm wurscht. alors pour Jésus, ça lui était égal. C'est l'impression que les disciples avaient. Und das ist wirklich der Eindruck, was die Jünger hatten. Et ils disent, ça ne te fait rien que nous soyons en train de mourir. Und sie sagten, tut es dir nichts, dass wir umkommen? Et je pense que ce soir, peut-être que tu es là. Und ich denke, vielleicht bist du heute Abend da. Et il y a une situation que tu traverses depuis des années. Und es gibt eine Situation, die du seit Jahren erlebst. Tu pries, Du betest. tu es allé voir des serviteurs de Du Dieu. bist sogar zu Diener Gottes Tu espères gegangen. vraiment que ça change. Du hoffst wirklich, dass es sich ändern Et au wird. point où tu dis même à Dieu, est-ce que ça te fait au moins quelque chose? Du bist sogar zu dem Punkt gekommen, wo du der Herr sagt, tut es dir wirklich Quand etwas? vous lisez dans Genèse, je crois le chapitre 2, si j'ai bonne mémoire, ou le chapitre 3, Wenn wir im 1. Mose Kapitel 1, Kapitel 2 oder 3 on lesen, dit quelque part là que longtemps après, quand le pharaon est mort, un nouveau pharaon était là. sagt uns die Bibel, dass nachdem der Pharao gestorben wurde, kam ein neuer Le Pharao. peuple d'Israël souffrait à un point où leur gémissement est arrivé au cœur de Dieu. Und das Volk Israel war dabei, so sehr zu leiden, dass deren Schreien zu dem Herz Gottes gekommen Et sind. dans ce texte-là, on dit que Dieu a eu pitié, il a eu compassion, il a ressenti cela. Und die Bibel lässt uns wissen, dass genau zu diesem Zeitpunkt hat Gott wirklich Barmherzigkeit gespürt für dieses Volk. Mais ici, Jésus était calme. Aber hier war Jesus ruhig. Et une chose m'a choqué lorsqu'il s'est réveillé. Und eine Sache hat mich schockiert, als er La auferstanden ist. première des choses, il Die a fait erste taire le vent. Sache, er hat den Wind Et maintenant, stillgehalten. quand il a fini, Und als er fertig war, il se retourne vers les disciples. dreht er sich zu seinen Jüngern Il leur dit, und er sagte, pourquoi êtes-vous si craintifs? warum habt ihr Angst? Okay, lass uns mal ehrlich sein. Alors soyons sincères. Jesus, du bist mit uns hier. Jésus, tu es avec nous ici. Es geht richtig ab da draußen. Là, vraiment, nous sommes dans une situation difficile. Et tu nous demandes pourquoi est-ce que nous sommes craintifs. Und du fragst uns, warum wir Angst haben. C'est comme cet enfant-là, l'exemple que j'ai donné de l'enfant. Es ist wirklich wie das Beispiel von dem Kind, was ich gegeben Et il dit habe. à son papa, papa, la maison brûle et tu me poses la question, pourquoi est-ce que je suis craintif? Das Kind, das zu seinem Vater die Frage stellen könnte, das Haus verbrannt sich und du fragst mich, warum ich Angst Et habe. souvent on a des paroles comme ça que Dieu nous donne. Und manchmal bekommen wir solche Wörter von dem Herrn. Tu pries pour la situation, Du betest für eine Dieu te Situation donne une réponse, und der Herr gibt dir eine tu as Antwort. l'impression que ça n'a rien à voir avec ta Und situation. du hast den Eindruck, seine Antwort hat nichts mit deiner Situation zu Tu te dis, tun. moi je te cherche pour telle situation, Und du sagst ihm, ich suche dich für diese et toi tu Situation. me donnes une autre réponse. Und du gibst mir aber eine andere Antwort. Et dans cette situation, les disciples disent, toi-même tu vis avec nous la tempête. Und in dieser Situation hätten die Jünger sagen können, du hast den Sturm mit uns Et tu nous erlebt. poses la question, pourquoi est-ce qu'on doit être craintif? Und du fragst uns, warum wir Angst haben. Dein Ernst? C'est vraiment sérieux?
Et il ne s'arrête pas là. Und hörte nicht da auf. Et c'est là que moi, ça m'a fini. Und es ist da, wo ich wirklich am Ende war. Il dit, comment se sagte, fait-il que vous wieso n'avez pas de foi? Habt ihr noch keinen Glauben? Comme pour dire en fait, Zu sagen, c'est anormal es ist nicht normal, que vous m'ayez réveillé dass ihr mich aufgemacht hast, au lieu d'arrêter la tempête. anstatt dass ihr selbst den Sturm stillgehalten habt. Les deux phrases de Jésus veulent dire ceci. Diese zwei Sätze von Jesus bedeutet, Vous dites que vous avez la foi, ihr sagt, ihr habt Glauben, mais vous ne la montrez pas par vos œuvres. aber ihr offenbart nicht eure Glauben durch eure Werke. Comment se fait-il que vous n'ayez pas la foi? Wie ist es möglich, dass ihr noch keinen Glauben habt? Comment se fait-il que je ne vois pas l'expression de votre foi Wie au ist es travers de vos möglich, œuvres? dass ich nicht die Ausdrückung eurer Glauben sehe durch eure Au Werke? point où vous venez me réveiller, Bis zu dem Punkt, dass ihr zu mir kommt, calmer une tempête. damit ich einen Sturm stillhalte. Et si Jésus a posé cette Und question, wenn Jesus diese Frage gestellt donc il hatte, était sûr que les disciples étaient à la hauteur d'arrêter cette tempête. heißt es, dass Jesus sicher war, dass die Jünger fähig waren, den Sturm Et il y a des stillzuhalten. situations que nous Und es traversons. gibt Situationen, die wir erleben, Dieu sait certainement que tu as toutes les capacités pour arrêter. wo der Herr weiß, du hast alle Fähigkeiten, die Situation Mais tu te stillzuhalten. décides de te retourner encore 1, 2, 3 fois pour pleurer vers lui. Aber du triffst die Entscheidung, 1, 2, 3 Mal zu ihm zu kommen, zu weinen. Et Jésus dit que ça ne s'explique pas Und Jesus sagt, es gibt keine Erklärung que vous dafür, n'ayez pas de foi. dass ihr noch keinen Glauben Autrement habt. dit, il dit ceci, Anders gesagt, ça ne s'explique pas es ist unmöglich, que vous dites que vous avez la foi dass ihr sagt, dass ihr et Glauben que je ne habt vois rien dans vos œuvres. und dass ich nichts sehe in eure C'est pourquoi Werke. dans Jacques chapitre 2, il est écrit, Weswegen ist es in Jakobus Si tu me Kapitel dis 2 que tu as la geschrieben, foi, wenn du mir sagst, du hast Glauben, moi je vais te poser la question, où sont tes œuvres? dann werde ich dir die Frage stellen, wo sind deine Werke? Alors voilà pourquoi Hébreux 11, verset 1 dit ceci. Weswegen sagt uns Hebräer Kapitel 11, Vers 1, La foi est une ferme assurance Glauben ist eine feste Sicherheit des choses qu'on espère, c'est ça, non? von Sachen, die wir uns Et erhoffen la démonstration und die de Offenbarung celles qu'on ne voit pas. von denen, die wir noch nicht sehen. En fait, l'Éternel veut nous enseigner ici. Da möchte der Herr uns Si lernen, tu espères wenn seulement, du hoffst nur, ce n'est pas de la foi. dann ist es kein Glauben. La foi devient complète Die Glaube wird vollkommen, vollständig, si tu Wenn- espères, donc ton assurance est ferme dans ce à wenn quoi tu deine espères. Hoffnung, deine Zuversicht fest sein wird, Mais du gehst noch ein Stück hoch et que tu vas encore un niveau plus haut, et que ce à quoi tu espères, und das, woran du hoffst, tu le démontres zur Verwirklichung au wird, point où les gens voient. bis Menschen es sehen. C'est pourquoi Hébreu dit donc la démonstration de ce qu'on ne voit pas. Deswegen sagt Hebräer die Verwirklichung von dem, was wir nicht Le sehen. mot démonstration prouve qu'on quitte de quelque chose qu'on ne voit pas, Das- on ramène à un état visible. Das Wort Verwirklichung heißt, wir gehen von einem Zustand, von einer Sache, die unsichtbar ist, zu einem Zustand, wo die Sache sichtbar Et wird. Jésus reproche cela aux disciples. Und das ist genau, weswegen Jesus wirklich Vorwürfe zu seinen Jüngern Et il nous gemacht parle hat. aussi ainsi aujourd'hui. Und spricht zu uns auch heute. Si nous avons la foi, Wenn wir Glauben haben, c'est qu'il faut qu'il y ait des œuvres. dann müssen wir Werke auch tun. Si nous avons la Wenn wir foi, Glauben haben, il faut que la démonstration de cette foi denn die Offenbarung soit dieser Glauben visible au travers des œuvres que nous sollte faisons. sichtbar sein durch die Werke, die wir tun. Si nous disons, Jésus, j'ai la foi en ce que Wenn tu wir m'as dit, sagen, Jesus, ich glaube an dem, was du mir gesagt et que hast, ma femme sera guérie, und dass meine Ehefrau heilen wird, il est d'accord avec toi. dann ist einverstanden mit dir. Mais pour que le monde sache que la foi que tu as est véritable, Aber damit die Welt erkennt, dass deine Glaube wahrhaftig il faut que ist, tu ailles encore un niveau plus haut. dann musst du ein Stück höher Que gehen, ce en quoi tu crois là, dass das, woran du que glaubst, ça soit démontrable zur au Verwirklichung point où on wird, voit bis les Menschen es résultats de sehen, ta foi. bis Menschen
Menschen die Früchte deines Glaubens Et c'est ce que sehen. Jésus dit aux disciples. Und das ist genau das, was Jesus Pourquoi zu est-ce den que vous me Jüngern réveillez? sagt. Warum weckt ihr mir auf? Comment ça se fait Wie ist es möglich, que vous ne pouvez pas vous-même dass ihr arrêter la noch tempête? nicht den Sturm stillhalten könntet? Comment ça se fait Wie ist es möglich, que certaines situations, tu dois toujours courir chez 50 pasteurs, 100 prophètes? dass für bestimmte Situationen du dich an 50 Pastoren wendet oder 100 Propheten Et tu dis que tu as la foi. und du sagst, du hast Glauben? Moi, personnellement, ça m'a interpellé. Ganz persönlich hat mir diese Sätze Jesus angesprochen. Ich habe mich angesprochen gefühlt. La manifestation de la foi, Die Offenbarung deiner Glaube, je pourrais dire la manifestation de la foi réside dans la démonstration au travers des œuvres. die Offenbarung deiner Glaube besteht in der Verwirklichung deiner Glauben in deine Werke. Mais il y a quelque chose qui m'a intéressé dans ce texte. Aber etwas hat mich hier interessiert. Les disciples, avant d'exercer la foi, s'ils auraient exercé cela, Die Jünger, bevor dass sie die Glauben geübt haben, wenn sie es getan hätten, ils ont d'abord réveillé Jésus. sie haben zuerst Jesus weggemacht, Maintenant, pourquoi la foi au nom de Jésus? aufgeweckt. Also warum den Glauben an den Namen Jesus On ne va pas lire Christus? ces textes. Wir werden den Text nicht Je vais lesen, juste parapher là-dessus. sondern ich werde drüber reden. Dans Matthieu 21, chapitre 21, verset 22, In Matthäus Kapitel 21, Vers 22 Jésus dit ceci: sagte Jesus Tout ce que vous Folgendes: demanderez avec foi, Alles, worum ihr bittet werden mit Glauben, vous le recevrez. werdet ihr empfangen. Tout, c'est tout, n'est-ce pas? Alles bedeutet alles. Donc, alles ist alles. Tout, c'est tout. On n'a pas dit alles außer oder aber das nicht. On n'a pas dit, also es wurde nicht gesagt, on n'a pas dit tout, mais sauf ça. Il a dit tout. Sondern sagte alles. Et ici, Jésus le confirme même. Und hier bestätigt es Jesus selbst. Et dans Jean chapitre 14, Und im Johannes Kapitel à partir 14, du 13e verset jusqu'au 14e verset, ab dem Vers 13 bis 14, j'englobe juste, il dit: Tout ce fasse que es vous zusammen. demanderez en mon nom, alles, worum ihr betet werdet in meinem Namen, vous le recevrez. werdet ihr empfangen. Et le Seigneur m'a fait comprendre Und ceci. der Herr ließ mir eine Sache verstehen. Tout ce que nous demandons Alles, worum wir beten, par la foi, durch den Glauben au nom de Jésus an den Christ, Namen Jesus Christus, cela va arriver. werden wir sehen. Ça, c'est comme une formule. Es ist wie eine Formel. Tout ce que tu demandes Alles, worum Parce du qu'il a dit betest, denn sagte alles, par la foi, durch den Glauben en mon nom, an den Namen Jesu, vous le recevrez. werdet ihr empfangen. Et on a dit que la foi, Und wir haben gesagt, dass Glaube c'est cette ferme assurance. ist eine feste Zuversicht. Mais elle ne s'arrête pas là. Aber es hört da nie auf, Mais, nicht auf. cette assurance-là doit être démontrable Sondern diese Zuversicht sollte zu sehen sein au niveau des œuvres. durch unsere Et Werke. maintenant, pourquoi au nom de Und Jésus-Christ? jetzt, warum im Namen C'est Jesus là Christus? que, on va lire rapidement dans Philippiens chapitre 2, Da werden wir schnell in Philippa Kapitel 2 et on va commencer à lesen. atterrir. Und wir werden langsam am Ende kommen. Philippiens chapitre 2, Philippa Kapitel 2, à partir du verset 9 jusqu'au verset 11. Vers 9 bis 11. Voici ce qui est écrit chez moi. Hier steht es geschrieben. C'est aussi pourquoi Dieu l'a élevé à la plus haute place et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Darum hat ihn auch Gott erhöht und hat ihm den Namen gegeben, der über allen Namen ist, Afin qu'au nom de Jésus, dass in dem Namen Jesu, afin qu'au nom de Jésus, dass in den Namen Jesu et non au nom de Mahomet, und nicht im Namen et Mahomet non au nom de Bouddha, und nicht im Namen Buddha et non au nom de la Bundeskanzlerin. oder im Namen C'est bien précisé, der afin qu'au nom de Bundeskanzlerin, Jésus, sondern es steht hier geschrieben, im Namen Jesu chacun plie les genoux sich beugen sollen alle deren Knie, dans le ciel, die im Himmel sur la terre, und auf Erde
sous la terre. und unter der Erde sind. Et que toute langue Und alle Zungen reconnaisse que Jésus-Christ est le Seigneur bekennen sollen, dass Jesus Christus der Herr ist, à la gloire de Dieu le Père. zur Ehre Gottes des Vaters. Amen. Amen. Sind wir noch da? Est-ce que vous êtes toujours là? Ce verset m'a fort touché. Dieser Vers hat mich wirklich berührt. Dieu lui a donné le nom Gott hat ihm den Namen gegeben, au-dessus de tous les noms, der über alle Namen ist, afin que tout genou dass sich beugt jeder Knie, obéisse à ce nom. dass wirklich sich beugt jeder Knie. Ce qui fait que Das führt uns zu der lorsque tu Tatsache, dis à la maladie de partir dass wenn du zu der Krankheit sagst, geht, au nom de im Jésus-Christ, Namen Jesu Christus, la maladie se dit je connais ce nom. sagt die Krankheit, ich erkenne diesen Namen. Et on nous a tous ordonné, Und wir alle haben den En Befehl ce bekommen, nom, in diesen on Namen doit se plier. müssen wir Donc si on beugen. me dit au nom de Es heißt, Jésus-Christ wenn de mir partir, wurde gesagt, im Namen je Jesus, pars. ich muss gehen, dann mais gehe il y a ich. deux conditions. Aber es gibt zwei Par la Bedingungen. foi Durch den et au Glauben nom de und Jésus-Christ. in den Namen Non Jesus seulement par la Christus, foi, nicht nur durch den Non Glauben, seulement au nom de nicht Jésus-Christ, nur im Namen mais Jesus par la Christus, foi sondern et durch au den nom de Glauben Jésus-Christ. an den Namen Jesu tout Christi genou se plie au nom de Jésus-Christ. werden sich alle Knie beugen Donc, im Namen peu Jesu importe Christi. la Es situation. heißt, egal die C'est pourquoi quand Situation, Jésus s'est levé, weswegen als la Jesus tempête a stand, dit, le maître de temps et de circonstances s'est levé. Qu'est-ce sagt qu'on der fait? Sturm, On der se tait. Meister von Zeit und Umstände ist gestanden. Quand Was tun un wir? mort Wir passe là-bas, bleiben still. Wenn le- ein Tod da La mort dit, steht, bon, ça c'est le chef qui est en train de passer sagt der ici. Tod, das On ist fait ce der qu'il nous Meister, dit. der vorbeigeht. Wir tun, was Dieu er lui a sagt. donné le nom au-dessus Der de tous Herr les hat noms. ihm den Namen gegeben über Dieu alle nous donne Namen. le nom au-dessus de tous les noms. Der Herr hat ihm den Imaginez- Namen gegeben über alle Namen. Imaginez qu'un policier entre Steht ici ihr vor, ein Dans sa Polizeitier tenue. kommt hier in seinen Umzug, avec also un einen document Anzug, de l'État mit einem Dokument von der Regierung. et il dit à Moubé, Und er sagte zu je Mube, t'arrête au nom de l'État. ich halte dich fest im Namen der Il ne Regierung. va pas tergiverser. Er wird nicht Il diskutieren. va s'élever, Er wird il va aufstehen suivre. und ihm Le folgen. problème, c'est que nous, les Das chrétiens, Problem ist, on ne wir connaît Christen, même pas la Wir puissance qu'il y a dans le kennen nom de nicht mal Jésus, die Macht, On die ne in se dem rend même pas Namen Christus steht. Wir merken nicht, de l'autorité qu'il y a dans le nom de was Jésus-Christ. für eine Autorität wir bekommen haben im Namen Si Christi. je me pointe aujourd'hui Wenn ich heute hier chez stehe, le maire de la ville bei dem Bürgermeister, et je dis je viens au nom de Angela Merkel, und ich sage, ich Sie komme immer im noch die Namen Bundeskanzlerin, von oder? Angela Merkel, die Bundeskanzlerin. si je dis je viens au nom de Angela Merkel, Wenn ich sage, ich la komme im chancelière, Namen von Angela Merkel, die il Bundeskanzlerin, m'a dit donne-moi cette mallette-là. und sie hat mir gesagt, gib mir diese Kiste. La première des choses, Die erste ce Sache, n'est pas Moïse qui le verra. wird nicht Moïse C'est sehen, Angela Merkel, sondern la Angela Merkel, chancelière. die Bundeskanzlerin. Automatiquement, il va se plier. Automatisch Même wird si er après das il va aller tun. se renseigner, c'est qui celui-ci qui est venu. Auch wenn nachher also forschen wird, wer ist denn Moïse? Mais le nom seulement de Angela Merkel, la Aber den chancelière, Namen von Angela Merkel, die il se Bundeskanzlerin, plie. wird es tut. Et lorsque la tempête a vu, Und als den Sturm gesehen hat, c'est lui à qui tout obéit. hat derjenige gesehen hat, zu dem alle einfach gehorsam sein sollen, La tempête s'est calmée. sagte den Sturm, ich bleibe still. Et Jésus dit, Und Jesus sagte, tout ce que vous demanderez avec alles, worum ihr betet werdet, mit Glauben foi en mon nom. an meinen Namen. C'est très fort. Es Amen. ist so mächtig. Amen. Tout ce que vous demanderez, Alles, worum ihr betet werden, tout ce que vous demanderez alles, worum ihr bittet werden, avec foi, en d'autres termes, mit Glauben, also anders gesagt, tout ce que vous demanderez alles, worum ihr betet werden, avec assurance ou ferme assurance, mit einer festen Zuversicht, en démontrant cela wenn ihr das offenbar werdet, en mon nom, in meinen Namen, parce que j'ai reçu le nom au-dessus de tout nom, denn ich habe den Namen empfangen, was über alle anderen Namen ist, cela vous sera fait. dann wird es geschehen.
Amen. Amen. Le problème, Das Problem, on n'a pas la foi. eins, wir haben noch keinen Glaube. Et deux, nous sous-estimons le nom de Jésus. Und zwei, wir unterschätzen den Namen Jesu Christi. Et ma prière Und mein Gebet est que vraiment, ist das wirklich, nous nous rendons compte du pouvoir qu'il y a dans le nom de Jésus. dass wir erkennen die Macht, was in den Namen Jesu Christi steckt. Et ce nom qui nous a été donné. Und dass wir erkennen, dass dieser Name uns gegeben wurde. Vous savez que Weißt ihr, même Satan, quand il écoute le nom de Jésus, il se rappelle que ce gars ici m'a fait des choses il y a de cela 2000 ans. auch Satan, wenn über den Namen Jesus hört, erinnert sich daran, dass Jesus ihm Sache angetan hat vor 2000 Jahren. Et aujourd'hui, quand je venais, Und heute, als ich j'ai kam, discuté avec le frère Cédric Moubé, la sœur war Sabine. ich dabei, mit dem Bruder Mube und die Schwester Sabine zu Il y reden. a ces disciples qui sont partis chasser un démon. On a dit, on connaît Paul et puis on connaît, je crois, Jésus, mais vous là, on ne vous Sprachen connaît wir pas. über die Geschichte von diesen Jüngern, die gegangen sind, um einen Dämon auszutreiben. Und die Dämonen haben ihnen gesagt, wir kennen Jesus, wir kennen Paulus, aber euch, wir erkennen euch nicht. C'est que le problème, quand nous agissons, Das Problem ist, wenn wir handeln, nous agissons au nom de la loi, wir handeln im Namen des Gesetzes, nous agissons au nom de notre intelligence, wir handeln im Namen unserer nous Intelligenz, agissons au nom de nos connaissances. wir handeln im Namen unserer Kenntnisse. Tu dis par exemple la maladie, Du quitte. sagst zu der Krankheit, ich treibe dich aus. Et la maladie regarde au nom de qui? Und die Krankheit schaut dich an Si und tu dis à la sagt, maladie in de quitter welchem au nom de Namen. paracétamol, Wenn du zu der Krankheit sagst, geht, ich treibe dich aus im Namen von Paracetamol, la maladie c'est le sida. und dass die Krankheit AIDS ist, Le sida va dire, mais qu'est-ce que paracétamol va faire? dann wird es sagen, was kann denn Paracetamol gegen mir tun? Tu dis au chômage de partir tu dis au chômage de partir Du sagst zu der Arbeitslosigkeit, es sollte gehen, au nom de mes gros diplômes. im Namen meiner Zeugnisse, Le chômage va te regarder. Qu'est-ce que moi je dann fais de wird tes dir gros die diplômes? Arbeitslosigkeit schauen und sagen, was sollte ich mit deinen Zeugnissen En fait, c'est machen? comme ça que nous marchons souvent. Und so gehen wir manchmal, so wandeln wir manchmal mit dem Notre Herrn. foi. Unsere Glaube Ou même, voire même notre ferme assurance oder unsere feste Zuversicht est démontrable par rapport aux choses que nous avons nous-mêmes obtenues de nos propres forces. sieht man durch die Sache, die wir empfangen haben, durch unsere eigenen Kräfte. Et quand on se rend compte que malgré nos propres forces, ce que nous demandons n'arrive pas, Und wenn wir feststellen, dass trotz unserer Kräfte wir noch nicht ans Ziel c'est kommen, là qu'on retourne vers Jésus comme les disciples. da drehen wir uns wieder zu Jesus, wie die Jünger es Cela getan ne te fait haben. rien que nous soyons en train de mourir. Tut es dir nichts, dass wir umkommen? Mais Aber vous êtes des marins. ihr seid doch Fischer oder Fischmann, Fischmänner. Les disciples, la plupart d'entre eux, comme Pierre. Die Jünger, zum Beispiel Petrus, Donc même s'ils avaient dit tout ce qu'ils avaient fait, non, nous on sait comment quand il y a la tempête, on amène la barque de l'autre côté, la tempête allait dire, je reste ici, on va voir ce que vous allez faire. es heißt, egal was sie da getan hätten, sie hätten meinen, aus Erfahrung wissen wir, wenn ein Sturm kommt, müssen wir das Boot anders legen. Der Sturm hätte gesagt, egal was ihr tut, ich bleib hier. Mais le Seigneur est merveilleux. Aber der Herr ist wunderbar. L'Éternel Dieu nous donne le nom au-dessus de tout. Der Herr, der Allmächtige, gibt uns den Namen über alle anderen Namen. Et c'est pourquoi Jésus dit, Und weswegen sagte tout ce que Jesus, vous demanderez en mon nom. alles, was ihr in meinen Namen betet Alors, werdet, also wirklich alles, Par la foi durch den Glauben et en mon nom. an den Namen Jesu Et Christi. maintenant, il faut que ce que tu commandes au nom de Jésus Und jetzt ist es wichtig, dass das, worum du betest, im Namen Jesus Christi, reconnaisse Jésus en toi. dass es wirklich Christi in dir erkennt. Pour la prochaine occasion, Für das nächste Mal on va essayer d'aller en profondeur. werden wir versuchen, noch in der Tiefe zu gehen. Pourquoi certaines choses résistent Warum widerstehen bestimmte Sachen, quand nous disons, bien que nous disons au nom de Jésus. obwohl wir sagen im Namen Jesu Christi? Vous savez, Wisst ihr, je peux arriver aujourd'hui ich kann heute kommen au gouvernement allemand
in der deutschen Regierung je me présente. und ich stelle mir vor, Je dis, je ich vis en sage, Allemagne. ich wohne in Deutschland. J'ai tous les droits. Ich habe alle Rechte. Je peux faire ce que je veux. Ich kann das tun, was mir gefällt. Dès qu'on me demande, montre-nous ton passeport, Und sobald mir gefragt wird, zeig uns deinen Pass, ma mission s'arrête là-bas. da hört es bei mir auf. Parce que je n'ai pas un passeport allemand. Denn ich habe keinen deutschen Pass. C'est qu'à un certain moment, même si j'ai des droits, Es heißt, irgendwie, auch wenn ich Rechte mais habe, quelque part, je I- suis limité. dann bin ich auch irgendwo trotzdem begrenzt. Parce que je peux dire je suis allemand, Denn ich kann sagen, ich bin deutsch, mais le document que j'ai aber den Dokument, was ich habe, prouve que je ne suis pas allemand. beweist, dass ich kein Donc Deutsch tu bin. peux dire au nom de Jésus, Es heißt, du kannst sagen, lorsque im la Namen maladie Jesu, regarde en toi, und wenn die Krankheit la in maladie dir schaut, voit le nom de Jésus, sieht die Krankheit mais la den maladie ne Namen voit pas Jesus, Jésus en toi. aber die Krankheit La sieht maladie nicht va faire, Jesus in dir. Dann laisse-nous wird ce die Krankheit bruit là. sagen, was erzählst du uns? Gib uns ein bisschen Ruhe. Et c'est pourquoi Und weswegen il y a des batailles qu'on mène et qu'on ne gagne pas. gibt es Kämpfe, die wir führen, aber wo wir nicht gewinnen? Par la foi au nom de Jésus. Durch den Glauben an den Namen Jesu Je Christi. vais me limiter ce soir-là. Heute möchte ich hier aufhören. Et il y a une petite anecdote qui m'est venue Und es gibt so eine kleine Geschichte, et qui m'a vraiment encouragé au niveau de la foi. die mich wirklich ermutigt hat, was mein Glauben angeht. Je ne sais pas si j'ai déjà raconté ça. Ich weiß nicht, ob ich es hier schon erzählt Un habe. jour, un enfant An einem Tag ein Kind a demandé à son papa, fragte seinen Vater, Papa, Vater, c'est quoi la foi? was ist denn Glaube? Le père connaissant l'enfant, Also weil der Vater das Kind kannte, il s'est dit, cet enfant ici, lui définir simplement la foi, ça ne va pas suffire. sagte sich, wenn ich nur die Glaube definiert, wird es dieses Kind nicht ausreichend sein. Il faut démontrer la foi Es ist nötig, dass es experimentiert, pour qu'il sache c'est quoi la foi. damit weiß, was Glaube ist. Il va encore, papa, c'est quoi la foi? Und dann kam das Kind noch einmal und fragte, Vater, was ist denn die Glaube? Alors son père dit, attends, je te dirai c'est quoi la foi. Und dann sagte ihm sein Vater, warte, ich werde dir zeigen, was Glaube Un ist. jour, son père travaillait dans la cave de la maison. Und an einem Tag arbeitete sein Vater in der Keller. Il était en train de faire certaines choses de la maison. War dabei, bestimmte Sachen zu tun. Et l'enfant vient, papa, tu es là? Und dann fragte das Kind, Vater, bist du da? Le papa dit, oui, je suis là. Und dann antwortete der Vater, ja, ich bin da. Et l'enfant dit, papa, c'est quoi la foi? Und dann fragte das Kind noch einmal, Vater, was ist denn die Glaube? Alors le papa dit, ah, voilà une bonne occasion. Und dann sagte sich der Vater, das ist eine gute Le Gelegenheit. père éteint la lampe dans la cave. Der Vater hat das Licht ausgemacht im Keller Et il dit à son enfant, saute. und sagte zu seinem Kind, wie sagt man? Springt. Saute, je vais te rattraper. Springt, ich werde dich halten. De là où le père était, Von da, wo der Vater war, il voyait l'enfant. könnte das Kind Mais sehen. de là où l'enfant était, Aber von da, wo das Kind war, il ne voyait ni le père ni là où il va atterrir. könnte nicht sehen, wo sein Vater war und nicht mal, wo ankommen Et il a würde, demandé à wenn son papa, springt. c'est quoi la foi? Und hat seinen Vater gefragt, was ist denn die Son Glaube? papa lui a dit, saute. Und sein Vater hat ihm gesagt, spring. Et souvent nous disons à Dieu, Und manchmal sagen wir zu Gott, je veux voir la manifestation de ich ta main möchte puissante. die Offenbarung deiner mächtigen Je veux Hand grandir sehen. dans la Ich foi. möchte wachsen im Et Glauben. il te dit dans le problème que tu as, Und sagt dir, das Problem, was du hast, agis. handelt. Le problème, Das c'est Problem que nous voulons tellement être sûrs de savoir où est-ce que nous allons atterrir. ist, dass wir so sicher sein wollen bezüglich unserem Ergebnis. L'enfant voulait être sûr de exactement où il va descendre. Das Kind wollte sicher sein, wo ankommen würde, wenn springt. Mais le papa savait qu'il n'allait pas manquer de rattraper l'enfant. Aber der Vater wusste, wird bestimmt das Kind halten. J'aimerais encourager quelqu'un ce Ich soir. möchte eine Person heute Abend Même si tu ne ermutigen, vois pas la fin du tunnel. auch wenn du noch nicht das Ende dein Tunnel siehst. Même si tu as l'impression que ce tunnel est encore sombre. Auch wenn du den Eindruck hast, dieser Weg ist noch so schwarz. Rassure-toi au moins d'une chose.
versichert dir eine que Sache, tu marches avec Jésus-Christ. dass du mit Jesus Christus Peu unterwegs bist. importe Egal, que ce soit long, ob es dauert, que tu aies l'impression que tu t'es perdu, ob wenn du den Eindruck hast, du hast dich verloren, que tu aies l'impression qu'il n'y a plus aucune lumière. ob wenn du den Eindruck hast, es gibt kein Licht Mais mehr, rassure-toi aber seulement sei dir nur sicher, que tu es encore avec dass Jésus. du noch mit Jesus unterwegs Et le bist. Père Und voulait der pour cet enfant Vater wollte, dass das Kind, que l'enfant apprenne es que lernt, peu importe la distance, dass egal die Distanz, peu importe que ce soit sombre, egal ob es dunkel s'il ist, saute, wenn er springt, je vais les rattraper. ich werde ihn Et il festhalten. aurait compris c'est quoi la foi. Und hätte verstehen, was die Glaube Et ist. exactement c'est ce que le Seigneur nous dit Und aujourd'hui. es ist ganz genau das, was der Herr uns La heute foi au sagt. nom de Die Jésus-Christ, Glaube im Namen Jesu c'est Christi d'agir ist zu et handeln de savoir que même si pendant ce moment ici je me sens inconfortable, und zu wissen, dass obwohl es mir La tut weh zu finalité, handeln, am Ende c'est dans les bras de Jésus que je vais werde atterrir. ich im Arme La Jesus finalité, Christus sein. Am c'est que Ende, je vais arriver là où ich Jésus werde est. da ankommen, wo Jesus J'ai ist. toujours dit, Ich habe es immer gesagt. Jésus-Christ n'est pas le chemin Jesus pour rien. Christus ist nicht der Weg umsonst. S'il dit qu'il est le chemin, Wenn er sagt, er ist c'est der Weg, qu'il a parcouru tout le chemin. heißt es, dass er den ganzen Weg schon gemacht Il est hat. revenu, Er ist il te dit zurückgekommen maintenant, marchons. und er sagt dir, lass uns Donc, zusammen je den sais Weg là où il y a un noch trou. machen. Ich weiß, wo es eine Loch Je gibt. sais là où il y a un ravin. Ich weiß, wo es eine Même Fosse si tu as gibt. l'impression qu'on entre dans un gros trou comme en Auch wenn Afrique du et puis den on Eindruck ressort, hast, dass wir gehen wirklich runter je wie suis in déjà Afrika arrivé und là où toi tu rausgehen. vas. Ich bin schon da angekommen, wo du noch et gehst. maintenant, peut-être que tu te bats avec une tempête. Und jetzt, vielleicht kämpfst du gegen einen Sturm. Peut-être que tu te bats avec une situation. Dans ta vie. Vielleicht kämpfst du mit einer Situation in deinem Quelque Leben. chose où tu te dis, comment est-ce que je vais arrêter ça? Eine Situation, wo du dich die Frage stellst, wie werde ich es Stopp machen? Comment est-ce que cela va changer? Wie wird die Situation sich ändern? Comment est-ce que je vais résoudre ce problème? Wie werde ich das Problem lösen? Les disciples s'est retrouvés dans la même situation. Die Jünger waren genau in der gleichen Mais ce soir, Situation. nous avons une solution. Aber heute Abend haben wir eine Lösung. Par la foi, Durch den Glauben au nom de Jésus-Christ. im Namen Jesu Le nom de Christi. Jésus-Christ, c'est déjà une assurance. Der Name Jesus Christus ist schon eine Mais ta Zuversicht. part, c'est au niveau de la foi. Aber dein Teil ist dein Glauben. Par la foi, Durch die au Glauben nom de im Jésus-Christ. Namen Jesu Et que Christi. Dieu nous bénisse. Und der Herr segne uns. Amen. Amen. Oh, yeah. Oh, ce n'est pas un mystère, le savez-vous pourquoi? Je vais vous le dire, le savez-vous pourquoi? Ce n'est pas compliqué, le savez-vous pourquoi?